Geulamar aneuk murit. Oh. Oh. Bagian teumeureuka, teumeureuka. Oh. Tadi yang membaca di bagian sakitnya tu di sini. Assalamualaikum, apabila sidroe teungku geulamar murit, namun lé murit nyan geutulak dan teungku nyan geupeuhareuem bandum ileumèe nyang ka geubri keu murit nyan. Oku, teupé até. Nyang jeuet keu peutanyaan lôn, Nabiya, kiban huköm ileumèe nyan? Saboh treuk, kiban cara geutanyoe supaya bèk bagaih teupéh até watèe dikheun lé gob? Kiban peujaweueb. Nyoe jawaban pasti na bak ureueng tanyong. Nah, teuma kareuna ka geutanyong, taci jaweueb. Nyoe, i gurèe nyan meukawen ngon, nyan ka tahu lagèe bri leumèe keu ureueng agam peue keu ureueng inong? Keu ureueng inong, ka geubri keu ureueng agam, geupeugah meunoe. Hai kadang ada meunoe. I teungku nyan geuseumeubeuet awak agam, dudoe geupeukawen ngon ureueng agam nyan. Ha, kon, eh? Ha, berarti sidroe teungku agam geuseumeubeuet aneuk murit inong. Lé teungku nyoe geulakèe geupakat si inong nyoe ataupun geuajak aneuk dara nyoe, si murit perempuan nyoe untuk nikah ngon nyan. Lé aneuk murit han geutem. Kheun gurèe, meunyo hana katem ngon kameukawen ngon lôn, kameunikah ngon lôn, ubena ileumèe na bak lôn ka kubi keu kah, nyan hana idin donya akhirat kupeuhareuem dan gadôh beureukat. Hana peue-peue nyan. Awai gadôh ileumèe ureueng peuhareuem ngon ureueng teurimong. Kiban cara geujak peuhareuem ileumèe, ileumèe ka geujok? Teuntang ileumèe nyan. Nyan bukti tanpa seikhlas. Hana ikhlas. Nyang meunyo teukeudi lagèe nyan gurèe, meuseu teukeudi lé gurèe lé, maka hék buet. Hai ka ijak, soe keuheundak. Nyan i teungku nyan. Hai na geupeubuet, tapi tuwoe geubeuet bak qada qadar. Kiban ni, kan hai tem hai. Nyoe kan keujadian nyang meunoe. Tabeudôh tanyoe ureueng agam, talakèe sidroe aneuk inong, hai tem. Tajak bak gampông jih talakèe, hai tem. Tajak bak gampông jih talakèe, hai tem. Soe-soe talakèe, hai tem. Nan tukon hai tem, kan gara-gara hana göt geutanyoe, kan gara-gara hana jeulamé bak geutanyoe. Pakon hai tem, nyang talakèe tanyoe kan peurumoh tanyoe, peurumoh gob. Allah Taala geutuléh si inong nyan kon keu jodoh tanyoe, tapi geupeugöt si inong nyan keu jodoh ureueng laén. Nyan cara tasikapi baten teuh. Pakon hai tem, hana geukeuheundak lé Allah. Meunan cit lé sidroe ureueng inong, ka hék geugeupreh sidroe ureueng agam, dudoe lé ureueng agam nyan ka hana jadeh geumeukawen ngon nyan, ka beungèh-beungèh, nyan bahaya teungku. Maka dalam udeb nyoe ngat mangat udeb, ngat teunang udeb. Setiap pertemuan, setiap apa saja yang engkau lakukan sesama kawan yang ada dalam dunia, jangan lupa engkau libatkan Allah di dalam kehidupanmu. Dalam perjalanan geutanyoe, beuna Allah Taala sajan teuh. Meunyoe hana Allah sajan, maka selalu saja akan ada permusuhan. Sabe-sabe na pike. Lôn malam nyoe meurumpok ngon droe, mak. Meurumpok ngon ureueng droe, meurumpok ngon ureueng droe malam nyoe ramé-ramé. Nyoe tanyoe dua teuk. Meunyoe teukeudi lôn han lôn tem puroh Allah dalam pertemuan nyoe. Idroeneuh han tem puroh Allah dalam pertemuan nyoe. Nyoe tanyoe pasti na dawa, pasti tanyoe na hana mangat. Sidroe ureueng inong geumeunikah ngon sidroe ureueng agam. Pakon geumeunikah? Karena geupeurumpok lé Allah. Lam tiba-tiba kejadian dalam pernikahan gobnyan terjadi perpisahan antara ureueng agam ngon ureueng inong, hana lé dalam nikah. Adakah terjadi permusuhan? Hana peureulée. Meunyoe na Allah Taala sajan, mandua boh pihak geukheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha." Lé lakoe, i gobnyan geukheun, "Inna lillahi," lé peurumoh geukheun, "Inna lillahi." Pakon geukheun innalillahi? Meurumpok dua karena geupeuturi lé Allah. Uroe nyoe ka trok watée berpisah, Allah Taala juga yang mentakdirkan untuk berpisah. Maka, kalau seandainya na roh Allah Taala dalam setiap pergerakan geutanyoe, pasti geutanyoe hana akan kecewa. Hana peureulée tameupike pih. Nyoe kon watée thot bak intat linto, intat dara barô, lhée boh gampông meutamon-tamon ureuëng lam jurông nyan. Watée ka dawa, pintoe-pintoe jurông gampông-gampông tôb. Ban ka paké, ka cre, deudong, musôh, pat-pat nyang na syahara peugah bandum. Nyan hana ikhlas geutanyoe, hana taturi Allah geutanyoe. Hanjeuet. Peue lom meuteue lagée nyoe, keujadian lagée nyoe, nyoe gambaran tameudoa bék na bak geutanyoe. Ataupun na tadeungoe-deungoe na meunan. Paki meuteue. Sangat tidak logikanya. Artinya sangat tidak ada perkataan yang bisa untuk mendamaikan, bukan untuk tagambarkan. Kiban seorang guru, igatnya gara-gara aneuk murid han item meunikah, geujak peuhareuem ileumé keu aneuk gob, dan bahkan geujak cap aneuk gob teumeureuka, gara-gara han meunikah ngon gobnyan. Berarti teungku nyoe sigohlom gabeuet. Meunyo na kudeungoe droe, nyang teungku nyoe kupuwoe jiniek kupeubuet lom. Soe nyang seumeubeuet bak droeneuh meunakai? Peugah, hanjeuet lagée nyan. Nampak keikhlasan itu tiada. Keunan lagée ureuëng kheun, "Teulah kupeubuet kah." Lagée tanyoe ma, tanyoe ayah na, até ka batat aneuk, "Teulah kukuma aneuk ngon kah." Iya aneuk bèk kheun, "Ikèe cukup brat teulah ku droen jeuet keu ma." Ha, nak meujeuet kupeusan bèk droen ureuëng nyan malu. Nyan gara-gara teungku han sép ileumé, ha, bukan ileumé, ileumé jiwa. Ha, semoga bèk na. Dan na kejadian masih lagée pertanyaan nyoe, ék na teuma lam dunia nyoe, kadang na. Tapi, bèk terjadi permusuhan dan bèk terjadi upat dalam kehidupan. Kadang-kadang itu punya perlu mayang-mayang. Meunyo hana ka meunikah ngon lôn, ileumé na bak lôn, ileumé ka kabeuet bak lôn, nyang hareuem mandum. Kadang geumayang-mayang. Pane na ilée? Kiban keuneuk peuhareuem ileumé. Ileumé nyan kon ata ureuëng, Bu. Ileumé ata Allah. Man gurée nyoe peutunyok geuh nyan. Geutanyoe wajéb tatakdim keu gurée. Nyang gét pakriban? Nyang gét, meunyoe gurée geutanyoe geupakat meunikah geutanyoe, meuteue tanyoe sidroe santriwati. I gurée geutanyoe geupakat meunikah tanyoe ngon geuh nyan. Nyang gét pakriban? Gohlom geupakat beukaleuh takheun. Dan bèk talakée jeulamé, pakon kana ileumé nyang bagaih nyan. Hana mangat mita lakoe teungku lagée nyan. Susah. Tapi meunyo teungku-teungku model nyan hana kupeue kok. Nyan bukan teungku. Meunyo teungku pane na meunan. Ha, ka lheueh neujaweueb goh jameun lé Abu Kuta. Teukeudi na sidroe teungku geujak lakée sidroe aneuk dara, lé aneuk dara nyan han item ngon teungku. Nyan kon teungku nyang rugoe, tapi aneuk dara nyan ureuëng hana geusayang oleh Allah Taala. Nyan soe peugah? Abu peugah. Kon teungku nyang itulak nyan nyang rugoe. Soe cit? Si inong nyoe nyang keuneuk papa. Bèk tangieng keu hareuta geuh nyan. Ma hana jodoh bagi. Nyang neupeugah lé Abu na nilai tersendiri, bèk salah tapeugah. Artinya nyan bahasa-bahasa sindiran-sindiran. Tanyoe payah tameurunoe. Payah tameurunoe untuk memahami bahasa ureuëng tuha. Nyang neukheun lé Abu lagée nyan, karena sukarnya uroe nyoe untuk tamita linto geutanyoe ureuëng na ileumé agama. Meunan cit, lé tanyoe ureuëng agam susah bak tamita dara barô nyang na ileumé agama. إن الله وملائكته يصلون